Singx Nzung 119. Yiem naaiv 57 wuov mingh, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Ziouv benx yie nyei buonc. Yie laengz ei jienv meih nyei waac. Yie longc nzengc hnyouv tov meih ziux meih laengz nyei waac korv-lienh yie. Yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuh jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. Maiv gunv orqv mienh zaeng hlang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng meih, weic meih baengh fim nyei leiz. Da'faanh taaih meih, ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Ziouv nyei leiz-latc maaih jaax-zinh. O Ziouv aac, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Yie maiv ngaengc zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Meih se longx, meih zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Zoux maux nyei mienh gorngv-baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc, weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Ziouv nyei leiz-latc se baengh fim nyei. Meih nyei buoz zeix yie daaih aengx liepc yie. Tov bun yie bieqc hnyouv, weic bun yie duqv hoqc linc meih nyei lingc. Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. O Ziouv aac, yie hiuv duqv meih siemv nyei waac se baengh fim nyei. yaac hiuv duqv yie zuqc siouc kouv se meih ziepc zuoqv nyei zoux. Tov ziux meih laengz bun meih nyei bou nyei waac, longc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv orn yie nyei hnyouv. Tov meih korv-lienh yie, bun yie duqv ziangh jienv, weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. Tov bun ceng-hlo nyei mienh zuqc nyaiv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc leiz-nyeic hoic yie. Mv baac yie ganh aqv, yie fei fangv meih hatc nyei waac. Tov bun taaih meih wuov deix huin nzuonx daaih lorz yie, weic bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac. Tov bun yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei leiz-nyeic yaac maiv maaih dorngx nqemh, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Daux gaux tov Ziouv njoux. Yie nyei hnyouv za'gengh zuov jienv oix duqv meih nyei njoux en. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Yie zuov gau meih ei meih laengz nyei waac zoux, m'zing zungv mbuov mi'aqv. Yie naaic gaax, Meih haaix zanc cingx orn yie nyei hnyouv? Yie se hnangv norm dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc, kangx jienv douz-sioux gu'nguaaic. Mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. Meih nyei bou oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Meih taux haaix zanc cingx siemv hoic yie wuov deix mienh nyei zuiz? Zoux maux maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh wetv kuotv oix hoic yie ndortv. Meih nyei yietc zungv lingc kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv-baeqc hoic yie, tov tengx yie. Ninh mbuo kaav deix mietc yie, bun yie maiv maaih maengc yiem lungh ndiev. Mv baac yie maiv guangc meih hatc nyei waac. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh ziouc tov siex cuotv yie nyei maengc, weic bun yie haih ei jienv meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Sienx Ziouv nyei leiz-latc. O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Doic jiex doic meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. Ziux meih hatc nyei waac yietc zungv yiem jienv taux ih hnoi, weic zuqc maanc muotc se benx meih nyei bou. Se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc gu'nyuoz zungv zuqc mietc mi'aqv. Yie yietc liuz maiv la'kuqv meih hatc nyei waac, weic zuqc meih longc meih hatc nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Yie benx meih nyei mienh, tov njoux yie, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Orqv mienh zuov jienv oix daix yie, mv baac yie oix samx mangc meih nyei leiz-latc. Yie buatc maanc sic maaih ninh nyei soux mouc, mv baac meih nyei lingc za'gengh jangv haic. Hnamv Ziouv nyei leiz-latc. O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei feix fangv. Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. Yie gauh hnamv duqv tong yie nyei yietc zungv fin-saeng, weic zuqc yie fei fangv meih njaaux nyei waac. Beiv mienh gox mienh yie gauh mengh baeqc, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux jiex yie. Yie se seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Ziouv nyei leiz-latc se hnangv norm dang. Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Yie houv jienv liepc ngaengc waac, yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Orqv mienh zaeng koux oix hlopv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. Yie liepc dingc hnyouv gan meih nyei leiz-nyeic, yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. Kaux Ziouv nyei leiz-latc duqv longx. Maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic, mv baac yie hnamv meih nyei leiz-latc. Meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie maah! Weic bun yie haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei lingc. Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei yaac tov maiv dungx bungx ndortv, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx, yaac zanc-zanc taaih meih nyei leiz-nyeic. Meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-nyeic nyei mienh. Ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hlieqv-nqaiv nor. Orqv mienh funx hnangv hlieqv-nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. Yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz-latc. Yie zoux nyei se baengh fim horpc nyei. Tov maiv dungx guangc yie. Yiem zeix yie wuov deix nyei buoz-ndiev, tov beu jienv meih nyei bou bun yie duqv longx. Maiv dungx bun zoux maux nyei mienh zeix yie. Yie zuov gau meih nyei njoux en caux meih zoux ziangx meih baengh fim laengz nyei waac. Yie m'zing zungv maiv njang aqv. Tov meih ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh dorh meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie se meih nyei bou. Tov bun yie bieqc hnyouv, weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv, weic zuqc mienh baamz meih nyei leiz-latc. Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Weic naaiv yie yangh meih hatc nyei waac. Yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv, oix yangh Ziouv nyei leiz-latc. Meih njaaux nyei waac gengh peix fuqv haic. Weic naaiv yie longc hnyouv gan jienv mingh. Meih nyei waac porv nqoi se hnangv ziux njang nor, bun maiv nangc hiuv camv nyei mienh bieqc hnyouv. Yie morngx nqoi nzuih tauv qiex hae nyei, weic zuqc yie za'gengh oix meih nyei lingc. Tov huin mangc yie yaac korv-lienh yie, hnangv meih zoux jiex weic hnamv meih nyei mengh wuov deix mienh. Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Tov tengx yie biaux ndutv zeix yie wuov deix mienh, weic bun yie haih ei jienv meih hatc nyei waac. Tov meih nyei hmien ziux njang meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie nyei wuom-mueic liouc njiec hnangv ndoqv nor, weic zuqc mienh maiv ei meih nyei leiz-latc. Ziouv nyei leiz-latc se baengh fim nyei. O Ziouv aac, meih se baengh fim nyei. Meih nyei leiz-latc yaac zingx nyei. Meih dingc daaih nyei leiz-nyeic se horpc nyei, yaac baengh fim nzengc. Yie nyei hnyouv qiex jiez haic hnangv douz buov jienv nor, weic zuqc yie nyei win-wangv la'kuqv meih nyei waac. Meih laengz nyei waac seix liuz hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei. Yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. Yie zoux faix zuqc mienh mangc piex, mv baac yie maiv la'kuqv meih hatc nyei waac. Meih se baengh fim nyei yaac yietc liuz baengh fim. Meih nyei leiz-latc yaac zien. Yie zuqc doh naanc nzauh kouv, mv baac meih nyei lingc bun yie njien-youh. Meih njaaux nyei waac yietc liuz baengh fim nyei. Tov bun yie mengh baeqc weic bun yie duqv ziangh jienv. Daux gaux tov Ziouv njoux. O Ziouv aac, Yie longc nzengc hnyouv heuc jienv meih. Tov dau yie, yie ziouc ei jienv meih nyei leiz-nyeic. Yie heuc jienv meih, tov njoux yie, weic bun yie haih ei jienv meih njaaux nyei waac. Lungh maiv gaengh njang yie qiex, yie jiex. Lungh maiv gaengh njang yie jiex sin heuc meih tengx. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Yie ziangh muonz nungx jienv m'zing weic fei-fangv meih laengz nyei waac. Ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, tov muangx yie nyei qiex. O Ziouv aac, tov ziux meih nyei leiz beu yie nyei maengc. Daav orqv za'eix zeix yie wuov deix mienh taux fatv aqv. Ninh mbuo leih go meih nyei leiz-latc. Mv baac Ziouv aac, meih yiem nitv fatv. Meih nyei yietc zungv lingc yaac zien. Yie weic hoqc meih njaaux nyei waac hiuv duqv lauh aqv. Meih njaaux nyei waac yietc liuz liepc wuonv. Daux gaux tov Ziouv tengx. Tov mangc buatc yie nyei kouv naanc yaac njoux yie, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Tov tengx mbenc yie nyei sic yaac zuoqc yie. Ziux meih laengz nyei waac tov bun yie duqv ziangh jienv. Zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv njoux. Ninh mbuo maiv gan meih nyei leiz-nyeic. O Ziouv aac, meih za'gengh korv-lienh mienh haic. Tov ziux meih nyei leiz bun yie maaih maengc ziangh jienv. Zeix yie caux yie doix-dekc nyei mienh camv haic, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Yie buatc maiv ziepc zuoqv nyei mienh ziouc youx haic, weic zuqc ninh mbuo maiv ei meih nyei waac. Samx mangc gaax yie ndongc haaix hnamv meih hatc nyei waac. Tov ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh beu yie nyei maengc. Meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz yietc liuz yiem. Dingc hnyouv gan Ziouv nyei leiz-latc. Zoux hlo nyei mienh maiv longc leiz nyei hoic yie, mv baac yie nyei hnyouv gamh nziex nyei se meih nyei waac. Yie weic meih nyei waac a'hneiv, hnangv mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv camv nor, yie nzorng haic, youx haic yietc zungv gorngv-baeqc nyei waac. Mv baac yie hnamv haic meih nyei leiz-latc, weic meih baengh fim nyei leiz yie yietc hnoi ceng meih siec nzunc. Hnamv meih nyei leiz nyei mienh duqv baengh orn camv, yaac maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. O Ziouv aac, yie zuov jienv meih njoux yie. Yie yaac ei meih hatc nyei lingc zoux. Yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei waac. Yie za'gengh hnamv haic meih nyei waac. Yie ei jienv meih hatc nyei paaiv nyei waac, weic zuqc yie nyei diuh diuc jauv yiem meih nyei nza'hmien. Tov Ziouv tengx. O Ziouv aac, tov bun yie heuc nyei sing qiex taux meih nyei nza'hmien, yaac ziux meih nyei waac bun yie bieqc hnyouv. Tov bun yie jouh nyei waac taux meih nyei nza'hmien. Tov ziux meih nyei waac njoux yie. Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac, weic zuqc meih njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie nyei mbietc oix baaux nzung gorngv meih nyei waac, weic zuqc meih nyei yietc zungv lingc se baengh fim nyei. Tov liuc leiz ziangx meih nyei buoz tengx yie, weic zuqc yie ginv liuz meih hatc nyei waac. O Ziouv aac, yie gengh oix duqv meih nyei njoux en. Meih nyei leiz-latc yaac bun yie a'hneiv. Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Tov bun meih nyei leiz tengx yie. Yie mingh dorngc jauv hnangv ba'gi yungh dingx laaih nor. Tov daaih lorz meih nyei bou, weic zuqc yie maiv la'kuqv meih nyei lingc.